Hazırım. Buyursunlar efendim. Evet, hoş geldiniz. Yeni bir bölümde bir Merhaba. aradayız. Necat hocamız bugün lütfetti, bize zaman ayırdı. Kendisiyle Türk Yonsel Eserleri ve Besteciler serimizde bir yeni bölümü sohbetini yapacağız. Bizim bölümümüzün bir konseptinin gereği olarak hocam Türkiye'de tabii ki herkes sizi biliyor ama yurt dışından bunu seyretmek isteyen insanlar olduğu zaman müzisyenler ya da viyonselciler ya da bu konuya merak duyanlar biz bu serimizde hep bir süre sonra İngilizce ve Fransızca altyazı da koyuyoruz. Bütün bu metinleri İngilizce ve Fransızca'ya da çeviriyoruz. Böylece yurt dışından da bunun seyredileceğini ümit ediyoruz ileride. Ee, Eğer lütfederseniz çok kısa kendinizden de bir bahsederseniz öyle başlayalım. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Memnuniyetle, lütfetmeden, gerçekten isteyerek katıldım. Kendimden kısaca bahsedeyim. 1963 yılında konservatuara girdim. Ondan önce ilkokulda mandolin çalarak müziğe başlamıştım. Sonra bir süre sonra bir kemanım oldu. Orta birde keman çalmaya da başladım. İzmir'de oturuyorduk. Orada bir hocadan haftada bir gitmek üzere bir sezon kadar çalıştım. Daha sonra kader Ankara Konservatuarı sınavına kadar getirdi beni. Ve Necdet Remzi Atağan öğrencisi olarak, keman öğrencisi olarak başladım. 71 yılında ilk önce mezuniyetten önce şeye girdim. CSO'ya girdim ama bu sürprizi anlamıyor kimse. Çok her anlatışımda mezun olmadan girdim ve viyolacı olarak girdim. Şöyle oldu. 71'de bizim sınıf Haziran ayında bitirme sınavlarına girdi. Ben girmedim kemandan. Bütün sınavları vermiştim. Ama hocayla birazcık şeydik filan. Ben girmedim. Ama yazın viyola çalışıp Eylül ayında CSO'nun sınavına viyolacı olarak girdim. Fena da bir program hazırlamadım. İyiydi. Ve kazandım. Ondan sonra da 72 Haziran'da yani bir yıl sonra viyolacı olarak diplomamı aldım konservatuarda. Bu arada hemen ona başlayayım. Yüksek sondaydık galiba. Daha önce değil. Yaptım. Kompozisyon bölümüne girmek istedim. 40 gün 40 gece sınav yapıldı. Solfejler, işte 4 A'lar, 5 B'ler, 7 C'ler. Ondan sonra güzel bir piyano programı hazırladım. Bir Czerny sonat, bir Beethoven sonat, bir Chopin parça. Ondan sonra bir ufak tefek yazdığım şeyler vardı. İlhan Baran yazdıklarını göster filan diye bana tavsiyede bulunmuştu. Böylece işte Saygun akses yoktu benim sınavımda. Bu ayrıntılara girmek gerekli mi? Lütfen keyfinize bakın. Ben şahsen çok memnunum. Lütfen. Ya bir kere kemandan mezun olup viyolaya, CSO'ya gelen herhalde ilk sizsiniz muhtemelen. Evet. Ama sonradan işte gösterdim CSO yetkililerine. Bakın ben gerçek diplomalı viyolacıyım diye. Şey, kompozisyon sınavını kazanamadım sonuç itibariyle. Solfej ve piyano yetersizliği demişlerdi. Bilmiyorum ne oldu da öyle oldu. Çünkü ben hiç öyle hissetmiyorum. Yetersiz değildim o konuda. Osmanbaş'ın desteği vardı. Osmanbaş bize bütün enstrüman sınıflarına müzik tarihi bilirsiniz, form bilgisi ve çağdaş Türk müziği, çağdaş müzik, 20. yüzyıl armonisi gibi dersler verildi. Ben onun derslerinde çok severek katıldığım için dikkatini de çekmişim herhalde. Beni yönelten o oldu. Saygun'dan randevu alıp ona götürdü. Yani o zamanlar biliyorsunuz konservatuar idaresi bu Türk beşlerinin konservatuarda bulunan üyeleri tarafından
Bütün kanunu, yönetmeliği, her şeyi onlardı. Ne denirse o oluyordu. Kompozisyon bölümüne giriş için ne sorulur, ne edilir belli bir müfredat yoktu anlaşılan. Beni götürdüler de ben de sordum ne soracaksınız filan diye. İşte biraz solfej, biraz şundan, biraz bundan dediler. İlhan Baran'a gittik. O yok sen eserlerini göster daha çok dedi. Filan falan. Yani ama sonunda kazanamadım. Ama çalışmaya başladım yine. Yine de kompozisyon çalışmaya. Necil Kazım Akses lütfetti bana. Hem de öylesine bir lütuf ki bu şu anekdotu anlatmadan geçemeyeceğim. Siz yeter artık diyene kadar ben durmayayım Hocam, anlatayım bari. keyifle dinliyoruz. Lütfen rahat anlatın. Akses'le ben dedim işte böyle oldu. Kazanamadım sınavı. İşte benim o sıralarda çalıştığım bir eser vardı. Onun üzerinde biraz göz gezdirdi filan. Sen gel bana dedi. Gel dedi. Çalışalım dedi senden dedi. Nasıl yapacağız dedim. İşte baştan başlayacağız armoniye dedi. Kontrpuan. Ondan sonra işte bu yazdıkları filan işte düzenli olarak çalışırız dedi. Dedim ben Erçivan Bey'le o zamana kadar Erçivan Bey'le armoni okumuştuk. Sınıf armonisi. Ben dedim Fransız sistemi biliyorum. Epeyce de ilerledim. Dubois işte bu biliyorsunuz Fransız armonisinin temel kitabı. Onu hemen hemen bitirdim dedim. Sınıf bitirmese bile. Yok dedi. Önemli değil dedi. Bana da Viyana'ya gittiğimde böyle yapmışlardı. Ben de Cemal Eşidre ile Fransız armonisi çalışmıştım. Ama oraya gidince hoca Marx sen benden bir de baştan bundan başla Alman sistemi gidelim filan demiş. Bir süre sonra ben bu sistem farkının ne olduğunu öğrendim ama hocaya sorarak o sırada daha çok Saygun'un ekolüyle Necil Kazım Akses'in ekolünün bir yarışı diye düşünüyordum. Her neyse ondan sonra şeyi söylemem lazım. Akses'in bana ne kadar lütufkar davrandığına dair önemli bir anekdot. Bir süre sonra ben derslere muntazam gidememeye başladım. O okulda ben orkestrada çalışıyorum. Bir yandan da başka işler de yapmaya başlamıştım. Ne bileyim tonmeisterlik başlamış mıydı neyse. Oldukça yoğunum. İşte o arada askere gittim geldim. Mithat Bey'in odasında ders yapıyorduk. Bir gidişimde bana şöyle dedi. Sen aksatıyorsun dersleri. Bundan sonra şöyle yapacağız. Sen derse her geldiğin zaman ben sana 1 lira vereceğim. Sen derse gelmezsen sen bana 2 lira vereceksin. Böyle mi demişti? Evet. Neyse her derse geldiğinde o bana 1 lira verecekmiş de ben gelmezsem ona öyle bir şey söyledi. Yani ve düzenli olarak epey çalıştık. Ben dışarıdan bitirmelere girdim. Harmoni bölümünü bitirdim kompozisyonun. Filan ondan sonra bazı şeyler beni kompozisyon diploması almaktan caydırdı. Kendi kendime çalışmamın ve Necil Bey'in yardımıyla iyi olacağını gördüm ve öyle devam ettik. İşte uzun bir süre, 5 yıl mesela, hep ondan gittikçe azalarak ders sayısı ama belli bir noktaya kadar getirdik. Yeniden armoniyi, kontrpuanı. Ama asıl dersim ondan aldığım ders oldu. Kompozisyon yani orkestrasyon da değil. Senfonik kompozisyonun temel fikirleri, ilkeleri. Tabii bu her üsluba göre değişir. Benim henüz belirgin bir üslubum yoktu herhalde o zaman. Gel gelelim bir umut görmüştü herhalde hoca ve bu bakımdan çok sevindim o zaman. O armoni şeyinde sonradan bir kere sordum bana. Hocam nedir bu? Saygun işte Fransız armonisi. Siz bu Ludwig çalıştırıyorsunuz. Nedir bunların arasındaki fark dedim.
aslında dedi bir piramit düşün dedi. Fransız sistemi buradan başlar, Alman sistemi buradan başlar ve yukarıda birleşirler dedi. Onun için sen ikisini de bilsen daha iyi olur filan demişti. Gerçekten öyle oldu. İyi oldu. Ondan sonra da zaten şeye girdik. Konservatuarda kaç yılıydı? 77 filan herhalde o civarlarda. Ben o armoninin o bölümünü de bitirdikten sonra kimdi müdür? Erçuvan Bey miydi acaba? Bilmiyorum, hatırlayamıyorum. O hiç yapmadı galiba. Beni okula davet ettiler şey için, solfej öğretmenliği için. İşte o gün bugündür aslında bir ara kesildi ara. Bilkent'teydim daha çok. Ondan sonra Hacettepe'de vermeye devam ettim. Şu anda da armoni dersi veriyorum şeyde. Eserlerime gelince hemen ben bitireyim. Ondan sonra size bırakacağım anlatmayı veya sormayı. Çok eserim var. Yani şu bakın sayıca değil, çok değişik alanlarda diyelim. İşte böyle solo çalgılar, piyano eşlikli çalgılar. Daha çok orkestrasyon seviyorum. Senfonik müziği seviyorum. Ama yaylı çalgılar toplulukları için, oda müziği grupları için, çocuk şarkıları, hatta Susam Sokağı şarkılarının hemen pek çoğunu bilmiyorum siz hatırlar mısınız? Öyle bir çocuk programı vardı. Onun müziklerini yapıyorduk. Yani değişik alanlarda ama en çok şey yaptığım tabii ki viola, solo çalgı ve piyano eşlikli ve orkestra eserleri. O orkestra ile ifadeyi anlatmayı kendimi daha kolay buluyorum. Ama mesela bir kuartet veya bir kentet, piyanolu kentet, yaylı çalgılar kenteti bundan da büyük zevk alıyorum. Çünkü yaylı çalgıcıyım. Ondan. Yani keman çaldım, viola çaldım, violonseli çok dinledim ve yakın enstrümanlar ses bakımından tabii violonsel kadar güzel değildir violanın sesi ama öyle değil mi? Ben yorum yapmayacağım. Ben Burada tam sizin ne viyolacıya bir şey düşündüğünüzü söylemek. merak ediyordum aslında. Keman ve viola dediniz. Violonsel için ne düşündüğünüzü merak ediyordum. Siz torpili geçiverdiniz. Ya, evet, hakikaten violonsel uzun süre mesela Ali Doğan benden her zaman bir şey istemiştir. Violonsel konçertosu hatta böyle bir parça falan değil bir konçerto. Birkaç kez şöyle bir düşündüm ancak hani şöyle mi yaparım böyle mi yaparım diye fakat cesaretsizliğimin bir nedeni de çok sevmemdir violonseli hakikaten. Cesaret edemedim. Sanki iyi bir şeyler olmazsa kötü olacak diye düşündüm filan. Birazcık bu etki vardı içimde. Bu açık seçik net belki tek sebep bu değildi ama yazamama sebeplerinden biri bu olsa gerek diye düşünüyorum. Ama eleji çok güzel oldu. Ve Hocam o zaman esere girelim mi? Yani hadi direkt girelim tabii. Eleji'den biraz bahseder misiniz? Tabii. Ama ondan önce şu hüzünlü vals her ne kadar ilk Beyoncé için bestelemedim deseniz de kronolojik olarak gitmek açısından süreç nasıl yürüdü? Hüzünlü valsle başlamamızda bir mahsur var mı? Hiçbir mahsuru yok. Nasıl isterseniz. Tamam. Hüzünlü Vals aslında hikayesi ilginç. Neden derseniz işte anlatayım şimdi. Ayşe küçüktü daha kızım. Ben piyanoda arada bir oturur oynardım yani. Şöyle bir 15-20 dakika her gün günün bir saatinde özellikle akşamları yemek sonrası filan piyano salonda durduğu için işte yemek hazırlığı sırasında ben oynardım, bir şeyler çalardım, bir şeyler ya duyduğum bir şeyi çalardım ya o anda bir şeyler uydururdum. Bir gün Ayşe geldi, baba bu çok güzel, nedir bu dedi, bilmem böyle vals gibi bir şey dedim. Ya bunu dedi kaç yaşında hatırlayamıyorum ama yani ortaokulda filan herhalde en fazla. Bunu dedi piyano için yaz da ben de piyano dersinde çalayım.
Nurhan Hanım'mış onun o zaman. Bir piyano. Olur dedim, onu derledim, topladım. Güzel yani, çok teknik bir güçlük koymadan güzel bir vals halinde, mütevazi bir vals olarak verdim. O da çaldı filan falan. Sonra bir yerde bunu duymuş uzun yıllar sonra bu valsi duymuş. E, Bilkent Gitar Üçlüsü. Onlar için düzenledim. Onlar çaldılar. Çok güzel oldu. Ondan sonra kuartet için oldu. Bilmem şunun için oldu, bunun için oldu. İşte violonsel çok beğenmiş onu. Söyle adını. Violonsel dörtlüsünün Onur mu? Onur. Hay Allah. Müşenler. Ya bu pandemi perişan etti. Kimseyi görmeye adlarını bile unutur oldum. konuşmaya. Hepimiz de hocam. Evet. Onur o parçayı çok sevmiş. Bir gün bir konserden sonra Bilkent Gitar Üçlüsü CSO'da bu valsi çaldı. Çalınca Onur'un çok hoşuna gitmiş. Hocam 4 violonsel için yazar mısınız? Onun için de düzenledik. Bu düzenleme onun vasıtasıyla, onun nedeniyle, isteğiyle oluşturulmuş bir şeydir. Bilmiyorum. Bu vesileyle o zaman Soner'i de bir analım, uğurlayalım. Nur içindedir inşallah diye, Bilkent Gitar Üçlüsü deyince, Hüzünlü Vals deyince Soner Egesel'i anmadan geçmek istemedim. Haklısınız. Evet. Yok yaktı içimizi yani. O üçü benim solfej öğrencimdi. Aslında 4'lerdi onlar. Sonradan bir kişi ayrıldı. Onlarla çok çok iyi ders yaptım. Yani onlar da beni çok sevdiklerini söylerlerdi. Solfej bilirsiniz canım. Pek sevilecek bir ders değildir aslında. Ama işte öyle. Soner durur bana şu anekdotu anlatırdı. Bir gün hatırlıyorum ben de onu. Bir gün bunlar o üçü hep aralarında konuşurlar ederler. 3 kişilik bir sınıf. Ama bir dakika çocuklar, hadi şunu bir söyleyelim filan. Yine bunlar o ona bir şey söylüyor, gülüşmeler falan filan. Kalktım ayağa. Ciddi biçimde susar mısınız dedim. Hemen susup ciddi oldular ve ne diyecek arkasından, ne olacak? Yoksa acıkır mısınız dedim. Kahkahayı patlattılar ondan sonra. Yani bunu hiç unutmamış. O her zaman hatırlatırdı bana. Hocam nasıl yaptınız o işi? Susar mısınız? Acıkır mısınız? Yani, evet işte böyle doğdu. Kaç yılında yaptınız hocam o düzenlemeyi? Hüzünlü Vals'in 4 cello için düzenlemesini. İnan ki hatırlamıyorum. Bak hazırlık aslında böyle olması lazım. Herhalde 80 sonlarında falan olması lazım. 80'lerin sonunda, 90'lar başında. Onur, sizden onu dinlediğine göre, Onur benden bayağı küçük. Mezuniyeti Onur'un muhtemelen 2000 falan. Herhalde daha önce değildir. Yani düzenlemeyi Ceso Cello Kuartet. Hayır, Bilkent için yaptığım gitar üçlüsü için. Gitar demiyorum. Ben violonsel düzenlemesi. Pardon. Evet tabii ki 2000'den sonra. Yani Onur mezun olmuş, orkestraya girmiş. Herhalde bir 5-6 yılda geçmiş. Yani kaç etti? 2007 falan herhalde. 10 falan oluyor sanıyorum. Yani 2004'te ben mezun oldum. Bir yıl sonra sanıyorum Onur. 5-6 yılda geçtiyse 2010'dan sonraya sanıyorum denk geliyor. Öyle bir şey. Yok 2010'dan sonra değil. Hemen 2010'dan Değil mi? önce. Ya da belki 10. Çünkü 12'de ben o tarih bir mihenk taşı işte. Benim emekli olduğum 2012 Haziran Ocağı, 2012'den önce, birkaç yıl önce yaptığımı hatırlıyorum. Demek ki evet. 2010'dan birkaç sene önce, tamam. Ama Yani, bulurum. Şimdi yani bilgisayarımı açıp girip oradan arşivden bulur, yazılış tarihini çıkartırım. tamam. Bu Ceso Cello Kuartet'ten sonra başka çalan oldu mu? 4 cello olarak bu eseri, Hüzünlü Valsi. Hayır, bir tek onlar çaldı. Bir tek onlar çaldı. Anladım, tamam.
O zaman elejiye geçelim mi? Tabii. Buyurun, eleji için ne söylemek isterseniz. Eleji işte bizi çok üzen bir ölüm olayı olmuştu. Genç bir akrabamız, genç bir çocuk, e, Ali ile yaşıt oğlumla. Onun ani ve berbat bir hastalık sonucunda kaybettik. Hakikaten demek şimdiye kadar başka bestecilerin yaptığı bütün bu elejiler böyle ortaya çıkıyormuş, gerçekten onu anladım. Yani insan bestecilik şu demek değil. İnsan üzgünse yaslı şeyler yazar, üzücü şeyler yazar, sevinçliyse neşeli yazar değil tabii. Öyle bir şey yok. Tam tersi de olabiliyor. Yasını giderecek neşeli şeylere de yönelebiliyor. Ama bu işte o arada böyle bir şeye geldi. Böyle bir ruh haline geldi. Ve onu yazdım. 3 bölmeli bir şey. Yine de çok çok ağıtsal, çok acıklı olmamasını istedim. Onun için genel üslubu da böyle hüngür hüngür ıslak mendil gerektirecek, ağlatacak bir şey olmadığını sanıyorum. Dinleyemediniz tabii siz hiç. O şekilde yani biraz şöyle asil, ciddi bir çok fazla içini belli etmeden, içini dökmeden bir yazı tasvir etmeye çalıştım. Ondan sonra orta bölmesi bayağı hatta şeydir de yani oynak bir hava gibidir. Sonra son bölmesinde yine başa dönüşte evet hele bitişi oldukça hüzünlü. Öyle bir parça. Piyano eşliğinde. Bunu yazdım ama pek kimse çalamadı, denk gelmedi. Evet, bu birazcık da denk gelme işi. Çünkü maşallah pek çok violonselcimiz var. Sık sıkla konserler yapılıyor. Ama ben de çok fazla şey yapmadım. Violonselcimiz değil, violacımız var. İlk önce öyle. Ondan sonra bir gün bir tesadüf, işte bu tesadüf Ediz Şekercioğlu. Şekercioğlu bana geldi, var mı bir eseriniz diye. Böyle bir viola var dedim. Viola için var ama şöyle bir bak bakalım, violonsele düzenleyeyim mi ben bunu dedim. Boş baktı. Annesiyle ODTÜ'de bir konser yapacaklardı. Bir resital yapacaklardı. Ondan sonra ben de çok sevindim. Neden? Çünkü violacılar dön baba dön violonsel eserleri çalıyorlar. Birazcık da violonselciler viola eseri çalsınlar dedim. Ve gerçekten de güzel oldu. Hakikaten güzel oldu. İlk çalınışını o yapmış oldu ve ben de ilk defa dinlemiş oldum. Tarihi ne hocam? Ne Efendim? zaman çaldı Ediz? Ediz ne zaman çaldı bunu? Ben ODTÜ'de ne zaman başladım? 2007, 2010 civarı. 2010 civarı diyeceğim ona da. Kızacak mısınız bana? Yok, niye kızalım hocam? Yani bir hatırlayamıyorum. Bu tarihleri daha sonra yani kesinleştirebiliriz ama Tamam, bizle Biz paylaşırsınız. Ediz'e de sorarız. Yani nasıl olsa Ediz de bir gün bir şekilde konuk edeceğiz. Şu an Evet. sizin bize bu bilgiyi vermeniz çok değerli. En azından Ediz'e deriz ki bak şu tarihte Nejat Hoca'nın bu eserini çalmışsın. Bize onu bulur musun? Herhalde buluruz. En kötü Ayşe Hoca'ya sorarız. Yani bir şekilde çözeriz diye düşünüyorum. Tabii. Mutlaka bulunur da işte şu anda olması gerekli mi illaki diye düşünüyorum. Yok, hiç öyle bir şey Ben yok size hocam. söylerim. Yok, Tamam. hiç öyle bir şey yok. Eser çok sevimli bir eser gibi duruyor, eleji. Çok güzel bir eser gibi duruyor. Çok uzun değil, çok zor değil. Çok böyle kolaylıkla konserde çalınabilecek bir eser gibi duruyor. Bu 3 dakika falan mı hocam eleji? Belki biraz daha fazla olabilir.
Anladım, anladım. Tonal bir eser zaten. Anladığım kadarıyla re majör, Daha çok modal. modal. Evet, yani tonal modal, benim modal ve hatta atonal çalışmalarımda bile tonal tınılar vardır. Çıkar. Yani çok yabancı değil. Tam bir disonant değildir. Yani disonantın peşinde pek koşmam. Hatta kaçınırım da belli ölçüde. Evet. Bunda da öyle biraz modal, ama o modal, o dizilerin, modların birazcık atonele yakın duyulmasını sağlayacak disonantlarla donattım filan. Nasıl, karışık bir reçete mi oldu? Yo, yani siz sonuçta söylemeniz o kadar önemli ki nota bir anda canlanıyor. Hele besteciden bu konuda bir şeyler duyunca düşünsenize, bugün biz repertuarımızda bir sürü klasik diyebileceğimiz eserler çalışıyoruz. Hiçbirinin bestecisi bize gelip de şurayı şöyle düşündüm diyemiyor. Öyle büyük bir lüks ki bizim için. Bugün Brahms sonat çalıyoruz. Hiçbir fikrimiz yok Brahms'ın ne söylediğine dair. Veya Beethoven'ın ne... Ama gerekmiyor, hiç bence gerekmiyor. Yani Brahms zaten ne istediğini yazmıştır ve hiçbir besteci bütün duygularını olduğu gibi yazamaz. Roman yazsın o zaman, otursun. Halbuki kısaca müzikle ifade ediyor. Müziğin de bir özelliği var ki çok değişken. Zamana göre, ortama göre. E, Yani şimdi bir Çaykovski senfoninin bir noktası, çok sizi heyecanlandıran bir noktası, gün olur, saat olur, zaman olur, ruh hali olur, ortam olur. Hiç dinlemek istemeyebilirsiniz. Değil mi? Sonra müzik aynı anda pek çok duyguyu taşıyabiliyor. Hem sevinç, hem üzüntü, hem yani zıt şeyler bir arada gelmiş gibi oluyor. O kadar sık oluyor ki bir akorun crescendosunun verdiği bir duygu hemen arkasından komik bir şey gelebilir filan. Yani müziği tam ifade etmek de mümkün değil. Ben de onun için şey yapıyorum. Bütün benim eserlerimi çalanlar için, orkestra, şef dahil olmak üzere, belli ölçüde tabii özgür bırakıyorum. Yani nasıl isterse öyle çalsın. Çünkü o onu o an öyle duymuştur. Bir başka an başka tür şekilde duyup da çalabilir de. Değil mi? Öyledir yani. Öyle olmalıdır. Müzik bunu gerektirir. Düşünün şimdi Bach'ın envansiyonlarından, piyano, klavye parçalarından, hemen hemen hepsinden tempoları, özellikle 48 Prelude. Buyurun bakalım. Şimdi yavaş çalsanız da güzel oluyor. Hızlı çalsanız da güzel oluyor. O günkü ruh halinize göre ve tekniğinize göre tabii. Hepsi olabiliyor. O birazcık Bach'ın kendi müziğinden kaynaklanıyor. Ama Brahms oraya piyanosunu, fortesini, espressosunu, espresso mu dedim? Espressivosunu. Canım çekti de ondan. Keşke imkanı olsa da ikram edebilsek ama. Ya ben de size makinem var hazır. Neyse. Espressivosunu, her şeyini yazıyor. Ondan sonrası o şeye ait. Bence. Yani orada çünkü çok ince, o kadar detay var ki, o kadar ayrıntı var ki hepsini yazmak mümkün değil. Resim yapalım. Burayı bir ölçü için nasıl çalacağını söylemek için bir paragraf yazı yazalım altına. Yani değil. O zaten müzik onu kendiliğinden nasıl olması gerekiyorsa onu size getirecektir, söyleyecektir ve bu da güzeldir. Yani bu çeşitlilik de güzel bence. Yani bir düşün, bir Brahms senfoniyi belli bir ortamda sabah uyanır uyanmaz şöyle bir Brahms senfoni dinleyeyim der misiniz? Veya bir Beethoven senfoni. Ama bir sabah diyebilirsiniz. Onun yerine Prokofiev daha hoşunuza gidebilir. Hayır, o zaman öbürü. Yani bu çeşitliliğin güzelliğini kabul etmek lazım. Bu da virtüözlara, yani solistlere bence iyi bir bakış açısı şey için, bestecileri değerlendirirlerken.
Yani mesela Beethoven'ın 8. senfonisinin yazıldığı yıllarda aşağı yukarı metronom icat edilmiş. Ama 8. senfoninin Scherzosuna baktığınız zaman bap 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 mı çalınacak? Öyle bir metronom yazmış ki o senfonide özellikle hiçbir metronom, ilk defa kullanılmaya başlanmış olduğu için herhalde, hiçbir metronom doğru değil gibi. Çünkü büyük bir ihtimalle metronomu arızalıydı veyahut da ne bileyim editör bir yanlışlık yaptı, bir şeyler. Ama o tempoda hiçbir zaman çalınmaz. Onun yazdığı, Beethoven'ın üzerine metronomunu koyduğu bölüm o şekilde çalınmaz. Hakikaten çok hızlı oluyor ve çok anlamsız geliyor. Ama belli olmaz. Bir gün gelir. Öyle güzel duyulur. Bir yerde bir icrada öyle yapılır. Bunu bu kadar sıkı şey yapmamak lazım İzzet. Yani e, notaya bağlı kalmak tabii ama orada bir aksan, şöyle orada bilirsin, mezzo forte değil forte olacak. Bir şey yaparsan daha güzel olabilir. Olur da yani o anda birazcık kendini insanın notaya değil de seslere bırakması lazım. Ben mesela do, re, mi filan yaptığım zaman başka bir şey gibi geliyor bana. Ra, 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 ra dediğim zaman başka bir şey gibi geliyor. Yani nota adı, görüntüsü vesairesi işi çok somutlaştırıyor. Halbuki ondan çok daha derin bir şey olduğunu düşünüyorum. Tabii iki tarafı da bildiğiniz için hem icracı hem besteci, ona göre kendi üslubunuzla yorumluyorsunuz olayları. Ben bunları duymuş olmaktan çok memnunum. Sonuçta biz bir yandan eserlerinizi, bir yandan da sizi tanımış oluyoruz. Seyredenler de ileride 15-20 yıl, 30 yıl sonra diyecek ki Nejat Hoca böyle düşünmüş, şunu şöyle yapmış. Evet. Fikir vermeye çalışıyoruz. Sonuçta bu bir dijital kütüphane bizim açımızdan. Yorumcu ya da dinleyici nasıl yorumlar, o artık onların takdiri. Biz sonuçta aracıyız burada hep birlikte. Elbette. Hocam, son esere geçelim mi, dört unsura? Dört Tabii. cello ve orkestra için. Evet, 2016 Ocak veya Şubat ayıydı. Bana dediler ki bu yıl işte kaçıncı yılı konservatuvarın, bir eser yazar mısınız? Yazarım ama 4 violonsel için olacak. Onurlar da ona o kutlama konserinde bir şeyler çalabileceklerini söylemişler. Ama 4 violonsel bir orkestra yok ki eser filan. Söylendi. Ben de memnuniyetle kabul ettim. Hem farklı bir çalışma olacaktı. 4 solo violonsel, hem orkestra, sevdiğim renkler filan. Ve işte böyle bir 10 dakika civarında bir eser ortaya çıktı. Onda da modal, atonal, kimi zaman 12 ton dizileri bile vardır. Kimi zaman daha çok modlarla ilgili bir takım akorlar, yapay akorlar oluşturulmuştur. 4 violonseli konçerto gibi, 4 violonsel için konçerto gibi değil de orkestra ve bu rengin, 4 violonsel renginin anlatıma yardımcı olabileceği yerlerde onların tekniklerine, onların ses renklerine, onların renklerine uygun bir şeyler olacak şekilde bir bütün halinde düşündüm. Yani ön planda değil her zaman. Her zaman ön planda değil. Ama işi onlar götürüyorlar. Yani 4 violonsel, mesela orkestra başlıyor ve 4 violonsel ilk temayı, motifi diyelim veyahut da öyle Çaykovskivari bir tema değil. Dinlemek mümkün oldu mu? Bulabildiniz mi? Bir kaydını yapmışlardı, ben hatırlıyorum. Bir Ama tane kaydı var, evet hocam. YouTube'da sanıyorum bir tane kaydı var. nasıl, iyi mi? Ses, kayıt. Yani fena değil, anlaşılır. Öyle mi? Ay, Facebook üzerinden paylaşılmış. Orada bir kısmı var daha doğrusu. Sadece sonuna kadar dinlemek çok mümkün olmuyor.
Ama ya onun ve Hüzünlü Valsi'nde var fakat Eleci'nin yok mesela, herhangi bir bulabildiğimiz bir Evet, kaydı yok. evet, yok. Hı hı. Hay Allah. Ben de o arada akşam o gece canlı konserde sevmiştim. Beğenmiştim. Bir daha çalındı mı hocam o konserden sonra bu eser? Yok, hayır. Tabii zor. Zor. Neden? Çünkü 4 violonsel sık sık bir araya gelemiyorlar. Hele bu son 1 yıldır, 2 yıldır imkanı yok herhalde. Ayrıca seven ve çalmaya değer bulacak bir şef de bulmak lazım. Ayrıca hatta orkestra. Yani şef ister ama orkestralar genellikle e, yalnız Türk müziği değil, yani 20. yüzyıl müziklerinden, 20. yüzyıl tekniklerinden hoşlanmıyorlar. Haklılar da. Çünkü az çaldılar. O da kabahat kimde bilmiyorum artık. Şeflerde mi, yöneticilerde mi? Ama bütün orkestralar, bütün insanlar doğal ruh halleri dolayısıyla doğal bildikleri şeyi çalmayı tercih ederler. Bilmedikleri şeyi daha çok çalıştıracaktır, uğraştıracaktır. Üstelik hele böyle tonal dışı olursa hiç iyi değil. Belki biraz modale daha kulaklar yattı. Bu iş kulak yatması meselesi. Tonal, atonal ve modal. Bu üçü de şimdilerde artık zaman zaman karma olarak bile kullanılabiliyor. Pek öyle aşure gibisini ben çok sevmiyorum ama bir ağırlık olmalı bir tarafta. Ama üçü de kabul edilecek müzikler ve bunlara ait harikulade örnekler dolu, biliyorsunuz. Şeyi biliyor musunuz, özellikle atonal? Atonali bilmek lazım. Fakat bazıları ne atonal, ne modal, ne tonal, banal. İşte onlardan kaçmak çok zor. Hocam sonuçta bizim yaptığımız iş çok entelektüel birikime dayanan bir iş. Şüphesiz öyle. O yüzden ben röportajlarda da bazı yerlerde bu ifadeyi kullanıyorum. Bizim müziğimizin bence en doğru tanımı entelektüel müzik. Bu işi okumayan, araştırmayan, kafasını çalıştırmak için çaba göstermeyen birisinin sevmesi, beğenmesi, peşinde koşması çok bana kolay gelmiyor. Bu pek öyle doğal yollarla insanın adapte olacağı bir şey değil. Hakikaten hayatın içinde entelektüel bir süreç olması lazım. Yoksa çok zor. Aslında bilmiyorum entelektüel mi demek lazım. Ama bir alışkanlık olması lazım. Yani bir defa başta bu iş bir dil gibidir. Yani Türkçeyi ister istemez öğrenir Türk insanı bebeklikten itibaren. Müziği de böyle öğrenmiş olması önemli. Çevre meselesi. Yani nice entelektüeller, nice kötü estetik, sana bana göre kötü estetiklerle doyurabilirlerken kendilerini, nice daha az düşünen veyahut da daha derin düşünebilen ama daha az bilgili, daha az görgülü, ama müzikte görgülü insanlar çok daha estetik düzeyleri yüksek olabiliyorlar. Yani bilmiyorum. Bunu ben büyük ölçüde alışkanlığa bağlıyorum. Gerçekten bu alışkanlık dinleyicide de olacak ki dinleyicilerin içerisinden icracılar da çıkacak. Yani onların çocuklarından. Bakın şimdi ben 2007 yılından beri ODTÜ'de oradaki mühendis adaylarına, bilim adamı adaylarına Music Appreciation diye bir ders veriyorum. Bu yıl vermedim. Belki yazın tekrar başlayacağım. Bu arada bu bir sömestrlik bir seçmeli sanatla ilgili bir dersti. Bir sömestrlik ve şimdiye kadar işte aşağı yukarı 13 sömestr mi yaptık? 20 sömestr kaç? 2007'den bu yana neyse 35'erden 40'ardan bu kadar çocuk geldi geçti. Bunların arasından gördüğüm kadarıyla ancak 5 tanesi filan evinde
aman yine bu nedir cart başladı deyip radyo veyahut da kapanmadan yaşamış bir çocuklar. Yani her türlü müziği kabul edebilecek bir ortamda büyümüşler. Ben de öyleydim. Babam Türk Sanat Müziği, Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden çalışmış, güzel söylediğini söylerlerdi Türk müziğini, Türk sanat müziğini. Ondan sonra öte yandan işte lisedeyken bir grup kurmuşlar. O zamanki jazz band olmuşlar filan. Yani evde her çeşit müzik dinlenirdi. Hiç zaten kötü müzik yoktur. Bütün müziklerin kötüsü vardır da ama şu kötü, bu daha iyi, bu o. Hayır, bir takım kategorizasyonlara gidilebilir tabii. Ama bu kötüdür diyebileceğiniz bir müzik yok. O öyle işte. Bu kötü çiçek diyebileceğiniz bir şey neyse o da öyle bir şey. Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu üç eserinizin telifleriyle ilgili eğer bir çalmak isteyen birisi olursa nereye, nasıl başvurması gerekiyor? Ne yapması gerekiyor? Bana bir mail atacak. Ben de ona PDF olarak notayı göndereceğim. Peki mail adresinizi burada paylaşmanız mümkün mü? Hani dediğim gibi bilmeyen biri için sonuçta sizin isminizden bulamayabilir. Evet, tabii. Ben söyleyeyim o zaman. Lütfen. Evet. Benim mail adresim nejat'ın.basekmezler, baş eğmezlerin Türkçe karakterler olmadan yazılmış hali n.basekmezler@gmail.com. Tamam, yani o zaman çalmak isteyen, çalışmak isteyen, incelemek isteyen her kim olursa olsun size bir mail atması yeterli eserlerin notası ve telifiyle ilgili süreç için. Doğru mu anladım hocam? Tabii. Tamam. Onun dışında Aslı soracağım bir şey var mı Nejat Hoca'ya? Hocam bana bu araştırma sürecinde her zaman çok çok yardımcı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kitap önerileri, besteci önerileri ve kendi eserlerini paylaşmasıyla da aynı zamanda. Kendisi benim okuldan da hocam, benim dönemimde de benim sınıfımın da hocası oldunuz. Her zaman çok çok destekleyicisiniz bu konuda. Çok teşekkür ediyorum size ben kendi adıma. Bir şey değil. Ben eserlerin tarih araştırmalarına o Ediz'le muhakkak ve Ayşe Hoca'yla da biz temas halindeyim zaten sürekli. Eğer sizden önce ben öğrenirsem de hangi yılda çaldıklarını, hatta konser programı vesaire, onları da alacağım mutlaka. Çok teşekkür ediyorum ben kendi adıma. Kırmadığınız için, Var mı geldiğiniz senin için. Nejat Hoca'ya soracağım bir şey? Yok, çok teşekkürler. Nüktedan kimliğiyle renk kattı bize. Hem bilgi verdi hem keyifle dinletti. Çok teşekkürler. Bilmiyorum. İpin ucunu kaçırmış olabilirim. Ben Yok estağfurullah hocam. Yok başladığımı da bırakmam. Lütfen. Biz çok keyif aldık. Az bir şey var demiştiniz ama bayağı bir 50 dakika bizi konuşacak bir sürü Bu kadar olmuş mu? Evet. 50 dakikayı geçmemeye çalışıyoruz çünkü ondan sonra bu altyazı senkronizasyonda bir sıkıntı oluyor. Mümkünse 50 dakikada bitiriyoruz ki sonra o altyazılar kaydı mı toparlamak çok problem oluyor. Evet, doğru. Ben size çok teşekkür ediyorum. Bugün bize zaman ayırdınız. Misafirimiz oldunuz. Sayenizde eserleriniz, bu eserlerin tarihiyle alakalı bir sürü bir şey öğrendik. Bizim için sonuçta kütüphanemizde önemli 3 tane eser bunlar. 260 tane eser bulduk şu ana kadar. Fevkalade. 260 eserin 3'ü sizde. Bize göre 3 tanesi. O yüzden hiç küçümsemeyin lütfen. Bizim için gayet Birkaç önemli. tane ile daha zenginleştireceğim sanıyorum. Gerçek violonsel eserlerim olacak birkaç tane. Yani büyük bir heyecanla bekliyoruz. Umarım en kısa zamanda müjdenizi verirsiniz. Biz de onlardan faydalanırız. Kütüphanemize almak isteriz. Çok teşekkürler. Nejat Başeymezler'i bugün konuk ettik. Ben herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun. Hoşçakalın. Ben de çok teşekkür ederim sizlere. Bu güzel girişim umarım devam etsin başarıyla. Teşekkür ederim.